Gayrat, akıl, jürek şögü önerlerin aytsıp, talasıp gelip, kalımğa jüginipti. Kayrat aytıpti. Ey kılım, özün bilesin koy. Dünyada eş närse mensiz kämiletke jetpeytuğunun. Äwäli özüñdi bilüwge, erinbey, jalıkpay üyrenu kerek. Bul meniñ isim. Kudayğa layıktıq ibadat kılıp, erinbey, jalıkpay orına keltirmekte. Meniñ isim. Dünyaga layıktı öner, mal tawıp, abıyor, mansapta eñbeksiz tabuğa bolmaydı. Orınsız bolımsız närsege üyür kılmay, boydı taza saktaytuğun. Künekarlıktan, körse kızar jeñildikten, nefsi şaytanın azgıruğundan kutkaratığın, adasqan jolğa barjatkan boyda kayta jiğizip alatığın men emes pe? Osı ekeuwi mağan kalay talasat depti. Akıl aytıpti. Ne dünyaga, ne ahiretke, ne paydalı bolsa, ne zalaldı bolsa, biletuğun men. Senin sözüñdi uğatuğun men. Men siz paydanı izdey almaydı eken, zalaldan kaşa almaydı eken, ğılımdı ığıp üyren almaydı eken. Osı ekeuwi mağan kalay talasat? Men siz özleri nege jarayt depti. Sonan soñ jürek aytıpti. Men adamnıñ denesinin patşasımın. Kan menen tarayt. Jan mende meken kılat. Men siz tirşilik joq. Jımsak tösökte, jılıydı tamak jok jatkan kisige, tösöksiz kedeydin, tonup jürgön kiyimsizdin, tamaksız aştın, küy jayı kanday bolup jatır eken dep oylatıp, janın aşıtıp, uyqısın aşıltıp, tösögünde döngbekşite tuğum men. Ülkünnen uyat saktap, kişige rakım kıldıratın da men. Bırak meni taza saktay almayt. Ақырында қор болады. Мен таза болсам, адам баласын алаламайым. Жақсылыққа елшіреп, ери тұғын мен. Жаманшылықтан жиреніп, тулап кете тұғын мен. Әділет, нысап, ұят, рақым, мейірбаншылық дейтұғын нәрселердің бәрі де менен шығады. Мен сіз олардың көрген күні не? Осы екеуі мағаң қалай таласат депті. Сонда ғылым үшеуінің сөзін тыңдап болып айтыпты. Эй Қайрат, сенің айтқаның бәрі де рас. Ол айтқандарыңнан басқа көп өнерлеріңнің бары рас. Сенсіз болмайды ғындырас. Бірақ қаруыңа қарай қаттылығың да мол, пайдаң да мол, залалың да мол. Кейде жақсылықты берік ұстап, кейде жамандықты берік ұстап кетесің, соның жаман депті. Эй ақыл, ақыл, сенің айтқандарыңның бәрі дұрыс. Сенсіз еш нәрсе табылмайды ғындырас. Жаратқан тәңірінде сен тантасың. Жаралған екі дүниенің жайында сен білесің. Бірақ сонымен тұрмайсың. Амал да, айла да, бәрі сенен шығады. Жақсының, жаманның екеуінің де сүйенгені сен. Екеуінің де іздегенін тауып беріп жүрсің. Әй, соның жаман депті. Сенің шөңді басыңды қоспақ менің ісім депті. Бірақ сонда билеуші, әмірші жүрек болса жарайды. Ақыл сенің қырың көп. Жүрек сенің ол көп қырыңа жүрмейді. Жақсылық айтқанына жаны, діні құмар болады. Көмбек түгіл қуанады. Жаманшылық айтқаныңа ермейді. Ермек түгіл жиреніп, үйден қуып шығарады. Қайрат, сенің қаруың көп, күшің мол. Сенің де еріңе жібермейді. Орынды іске күшіңді аятпайды. Орынсыз жерге қолыңды босатпайды. Осы үшеуің басыңды қос. Бәрің жүрекке билет деп ұқтырып, айтқан айтушының аты ғылым екен. Осы үшеуінің бір кісі де менің айтқанымдай табылсаңдар, табанның топырағы көзге сүртерлік қасиетті адам сол. Үшеуің ала болсаң, мен жүректі жақтадым. Құдайшылық сонда қалпыңды таза сақта. Құдай тағала қалпыңа әрдайым қарайды деп, кітаптың айтқаны
осы депті.